Umut yaklaşma. Senin gözlerin ne kadar güzel. Senin tüylerin ne kadar güzel. Mutlu oldun mu anne? Ne kadar mutlu oldun? Gerçekten mi çok mutlu? Zürafa gördüm. Keşke şapkamı yanıma alaydım ya. Mutlu oldun mu? Koş. Kelebeklere gidelim mi? Babam bir şeylere bakmaya gitti. Fiyatlarına bakacak. Sen ne yapıyorsun? Hı? Oyuncağını göster. Bakayım. Heyecanlı mısın? Umut bir soru soruyorum. Heyecanlı mısın? Umut saklandın mı? Gel bir baban görmesin. Murat bulama Umut. Umut saklandın mı?
yapayım? Bir daha söyler misin? Umut gördün mü?